Үтөкүнүнэн сака сире биһиги аяр бөлөкпүт атыттан күндү истечербитин келенихер саргылах саңа жылынан эгардалибит. Бүгүн аксыны сүрбөт огус күнө, неделе күнө оптурунюк. Кем кихите бириге хеге холбаннугут? Билигин бир час устата, ага сефирге үлелибит редактор Туяра Андреева, онна биһиги режиссер дарбыт Мария Новгородова, Ольга Степанова. Жәрі бұл час ұстата бігі әйеханан олыс интерехіне ұлжыттарын ұрдыбыт, оның жара жаннан, онына көк экраннан бігіні сірген істіңден ұңырабыт. Білігін беребіт бастықы түхімеғар кәрі әйге онлайн клуб тәриетчеті кәлін олырыр. Кені ата Елена Капырина ден, төрт оғылық ғыл амарақ иеті. Үте күннен Елена. Эн оттон биһиги радиобытыгар аан бастыгытын болбакка бу инники даан ыларга келеңин бең улаган хамнаскын бу аяр эгген туһунан келен истечер битер кепсигинди онуттан бу келен хер саңа жылынан эгин агаддалибин түө тоголоогуяттан түбүгүн элбек болокта гана быйсарыт болан биякманна бүгүн келен олорор гана агаддалибит мактала эгинеңер бу кепсетибитин сагалыкка же сага сири кихитин серинен билсер балак бичче хорог жан ийин билбеттер ондан инстаграм эгетигер элбах ие кере аңар эгин оттан бир көрө исте биле жерди маска бун устабын аха устук ки хаңатар ий токту кихилер балак хеп же күндөн күндү истечилер баргытын бу келени хер саңа жылынан дити кисиндик агардалибин мен бәйім ұсалдандан түріттәқпін, кәргені мәме ұсалдан. Бәйім Матвеева деммін, төт оғылақ, жекергенге түрі әбітім, үсім айтақпын, соғытақ, маңы үкірі қызпын. Елі ағам әме ұсалданнар, Петр Петрович Матвеев ден ағам, ием Анна Николаевна Матвеева ден. Ұсалданға сколыны бітер бітім, онтан маңына жек ұскайға, филологическая факультетка үйренбітім. Эн бэйн наука үлэхэтэгэнджи. Бэйн оттон бу гуманитарный институт көлэлэгэнджи. Кеминэн үлэлэгэнэй онна, онна қахангэттан? Анто университеты кэтэгэнча бес лаха бітэр бітэм. Онтон үргүджу аспирантураға тұтарсан кейд бітэм. Онна бастан үшсалар үдэлэрін үдэтэр институт көлэлэ бітэм. Оно хэргэ дээм, я гуманитарный шинчи институту бар. Икки хэрнэн үлэлэрэтэм. Тыл өйрэхтэгэгэнда? Тыл өйрэхтэгэвэллам дээ. Сөп. Онтон ол аспирантураны икки хэлнан бітэрэн, диссертация бүн көмүскэн. Икки дэгэнча алта халлахтан бастан лабаранынан, онтон научный үлэхэтэнэн гуманитарный шинчи институту бар. Түй, аха. Оныттан бұ түйет оғылаққын, оны жиағы оларыр кемгер, ән қолыбыра бұ наушынай үлеттен арытса тәйе түхенген білі үлелер ити онлайн марафонларын қайысқаларын көрдіққа, қолыбыра жие кергенге бұ оғыға да, таптыр кергенге, ропсанан жақтар кейі бәйтін арыйгыта әңінден темаларына үнделеген бұлақты. Жәйті туғынан кәпсәрі ән бұ жақтар аймаққа аналлақ сайыннарар марафонларын опсайынан туақ салылағы сұрықтағы туақ ханааттан тәрелі біде. Онтан бәйім бұ декерекке олар бұтым 5 сыл болла. Бұ үлебер бұйыл саңа тағыстым балаған еттен. Оны 5 сыл ордағым де 2 кіра бар. 2 ұлғаттарым 11-дәғ, оны 10-нақ олар. 2 кіра болағын. Сырылаталар. 2 кіра мәме сырылаталар. 4-дәғ, оны 3-дәғ. Қатан ғай шөдігі олам өкінді. Ол ең әме бұл 2 кіра бар олағы сұбыр үтчу, 5 сыл бұғалар дұғым де. Ол тұқары ме, ол бәхәр обында инстаграмар әме поста ғар бұтым. Бұл 5 сыл олардың декірекке деймін онына. Қарамағына кеттен тұқайдар бұл декіреппен тұғалақтық атарықты ақпын ден ханалаға түмсіп. Оның болдаған ол әме өрінен сығылан, кенге бөға ағаған, ол қас бидді күмін тұқтықты. Бастан ол ең бір ұлы тұқ бар әті, режим ұлылан, білік ұрық ұлыға кенде. Онтан сұйы байы бұл біремені күтік тұғалақтық атарық ханада біттен. Кенге бөға ағаған әтеп білім көрдік, өрің бөғына ағаған білген онлайн ұнаға тұқ бұлады. Оның әғайдақ тағы жаммын, кейәдің бұл көрікі болар раз мастер-класс семинар бөға ғайдар әтем. Ол көрдік сайдан айдан жебік кәділі. Әлбәғ әйе білеме жиығы олырыр бұлайды, текірекке дұлырыр елер балылар, әлбәғ оғылағы елер, үліға баттата, нар жиы үлі, жиы үлі ден, бұл режимінен олыр өтші елбәғ бұлайды, олыр көк кейі тоғыры бұл әргәқсеттер, арылжыттар, сайындырыр бұры яқтары оңыр оң сөпе біттен.
Маннык чем вопрос өскәте тек псиолог докна кихолог биремете тие хокурдук чохолвара икки улахан огон эмет осколага огасадыгар терие кыннада антуран икки кыраларын олох кып кыралар буллайди бу манна араха ан маңнаен биремени сөпкө аттары деннен үлелеп болох такынди саамы сөбүлү тема монтай темене биремени сөпкө аттары булананы сыл сорук турууну ону олохо киллери тигар тирдиден Хамы сөбүлү тема мити воннатон элбах кийиниктир биремем тибет нар үле барда тоох денди оно жегенен хас бийди кияха тең биреме берилер бул бир сука сүлбөт өч час хас бийди кияха аны берилер оно эн бэен тугунан толорор күн бэен билеган бу часкын бу биремеган бу күнгүн кайда аттырар күн хасыр дерде турган дуу коюп турган дуу кия кайда кутуяган төхө режим наахыны күн устата мия олоккон тоокка барыр күн тугунан толорор күн бэен билеган Сөп. Онтати биремене сөпкаттырыгаен колобора күнгүн бардын оттон нардан буланнан оңоннан деп атта. Аха. Буланнан, буланнан абатын боллар элбага хетием хога тегендибин. Онотто манда кихи тохтен. Успеть всё невозможно дегендибин мен. Тох парты же түбүгө бүппет, эки хи нагрузката түбүгө болнай буллар. Эки тагыр лагатын дегендибин. Күнүн аттарыда, күнүн буланны даганы, оно кихи кайтак таганы барытын. Сетиспет эп олин булана хама сүрүнгө болгомтон уруханада мен бу олоппун тукканы буны тугу сети якпын багарымны тугу олоппар келер якпын багарымны деген кии бейден анализдан көрүнөдү фокус на главном ден өрүмүнө деп эти онлайн марафоннарын темелерин кайдакталанылган эн эй хакимере көмөлү хөр дуу бетер бен олоктол күйдан тахараган дуунна колбора ол марафонун темете жон тарденнады боллади жон бу теменин тирегерген колбора кирен эйха тардыган надо болла дион хайдах энхити хаган ототи бем хөбүлүт темалар биттен син бир тахсар булам ди бем сөбүлүр буллахпына бүлү жонга үчөйдик терде бин кепси бин бем билер буллахпына окурду бастыкы тонти марфонум аптах сасырды ди аптах сасырды ди ол эрде турарга эрде тура беренерге опсенен бен режимгин онда жекерген режимин кайдах сагылырын туунан онна эки үксө хиннемат Нар биле олох на износ тебе келин учла тахада на износ учлар ди үле да же да тебе каганда бүппет оно ол ити сындылаңы үлени бәяга биремени кайдак сөпкө тарыкка жүрүлекка туун жүрүлекка сөбүн туунан марафон так сарсыр да ден оттон жактар ки эрде турокта болу ди ки эрде туян эрде туран ото мен хана маннук самый лучший женский тайм менеджмент это ранний подъем ди ханыбын эрде турар ки биреметен кайдак баалар аттырган сөп оны олус элбага сетиген сөп тоо терген асыр дерде турдахана биле оголорун утуяталлар жее учуңку кимде мейдебе туу багарар гыныкын сөп баардахана үеринеген баардахана ол бу мен эфирдер бинин ола асыр дердеттен ытабын кобура клуб ийнен эфирдери марафон ийнен эфирдери алтан арттан ийин саалаатчыбын онтон же бу бастакы сахалы истиң диен подкасттага бекенде онуха бияка ыйты кирде дилер баалыста токкон кет наушниккын ол кенттен ыйты кенттен ыйты кепсетиек бит дорообо өтөкүннен истебит ыйтыгын өтөкүннен сөп мактаар Кугапор жүрдүг хиллер. Ата халыжы барагын келен тутагын ден олоп тулу айдагаларын тирим тенүүнө кийбин. Онун болгон атып тулу ирафта ачын иштү көлүгү дендер бу радионы он телевизионы контролго мехит то э хабар ки кели халыжы идди канада жаны бу. Ону элене токтуу деп капырына. Ирмалайга би мактана быт идиң. Мактал, Табиги институт бот контролур орган болбатак булайды. Устабын да мана. Угул. Кени контролур орган болбатак, кени научный шинчилери ыдар булайды. Онда те хобра саха жанугар анан, саха мугар эти тылжыттар оңор болот. Нормативный дыр доңор, доңорга таң бел. Мен бем үлелер секторым отделым лексикография кени ден. Ол да тылжыт оңор. Саласеп, онда те саха тылын баарлак улхан тылжытын оңоран бүтөр бүппет булырын 15 томнак. Ону таханан биги учонойдар бут хобра эти саха тылын таба суруу тылжыта барды. Орфографическая нучилыти хутургу тутанеттаха тыл кайдак табагырларын оно хобра эти нормалыр тылжыттары
атындағына әйгеға меденек үншілі ақалы болуында тұл басыл жеттірінек нұралырынды кене контролур бол батақ Чинчер институт болды ғады. Сөп. Де подкастияңа керек, қаде күрдік тағаны білген өттон анығы үйеға арас саңа сөйрен керен әрде. Онын подкастияны бұл істәшер бітігер бағарын бер, онын бұл тоғын истинген аттатын, онна тон сақалы бастақы деп кенде. Аха, тегеп сәре те бірайын тоғна. Антон бастадан тұран кеппін бағалы мен соғатақ бұтақпын. Бігі тон сүрін аптардар, онна ұтачылар ике бет. Мен онна бұл білгерілі әр жөгем тамара Никитина, кенеме үс оғылуақ әдер ие. Онна тон бастан бұл мен инстаграм нөңе бір себеп бет, кенеме қасыр үйбута. Оны екен туғары біректі тұқұйдоққа енден. Оны YouTube-ка ең қайдағары ғаналаға дебіт бастан. Подкаст ендені білбәп болақ бітті. Онтон бұл Лена Диадорова ден күз туғағал бұта подкаст ақасырегер. Олар әрекенен ұтшылы подкастыр ұстар әте. Оны бұл Сандары Кулаковская юрист, блогер. Әме ие барды. Кенелін бұла сақалы бері ұстыптыр әте. Ол ұтшылы подкаст ігінен. Оны сақалы подкаст бары болдыр ден ғаналарын әппеттір. Оны бігі үйлі қабан ламмыт тамаралын, томалын. Маннық оңруқа бары біттен. Сақалы подкаст оңруқа біттен. Бұл подкаст күйе тоққа дарай? Подкастен ұтан еме арадже де қойып әп. Анығылы арадже олар әрі кене интернет нүңе тарғанар. Оны қанны бары төліп өмітігер. Анығы кейе қобыраттан кестел бол батақ, қағыты олға ақпат, телевизоры көрір кейе олға ақсаннақ, араджены істер анығы үтчат олға ғаяқ. Әте таксистер еген істерлер бұғыла ақата де. Антон бары білген төліп өңге. Тоқ бар, Ютуб, де Инстаграм болын, Ватсап болын барыта төліп өңгер бар. Бұ подкаст әме жүгейден кене төліп өңгер бар. Интернет сетімен тарғанар, оны қаған барар қобыра істеқын сөр. Ол әрі форматы олағат арағынай болар, монолог та болуын сөп, диалог та болуын сөп, тыңнақ кепсеті, кемірі тұғыры үлестер, кепсетші арағынай формат барыда, арастылынан барыда, оны аңдай дұғалық кейінлік тәнебет формат болар. Оннуға, кейім аннығы тұн қашайдан баран қолабыра түліп өніңгер келдерін баран ұрақ аяңға дұғы, қанына дұғы, әмілетінен көті әйтжан, тұғаға сирастығын жан істебет келдер, қолабыра күргіттар, елерді, әбелер. Олы сүйірі әйтжан, қамы әйтжан, самы әйтжан. Қолабыра бұл әрәде білген бүден қалыды. Бүтән қалыр, оны кейі архивтан қайдақтағыны бұлан ұланистебеп болғады. Подкаст үшігейден аң қасытта дағаны қаған бағарар ұланистек қонсөп, паузалы қонсөп, ол тоқтоп бұт сергеттен салғы істек қонсөп, оны те загрузкалан баран, интернет соқ сергер қаған бағарар істек қонсөп. Оты бұл сақалы подкасты қанына істек қоғабы, қантан қашайды қоғабы қолуыра? Икі арас телефон барды, Android, онна iPhone. Android ка болғана әте Play Market-тен мағын барды, онтон болғана подкаст плееры дені қачайдан барын, кейі ол подкаст атын келдері қобыра бігене істінген, iPhone-а болғана Apple подкастын сұхыры бар бейді. Сөп, жәрі бігі реклама бұд келді оғыттыр. Аха, білген реклама кәнттен бігі өсі кәпсетивітін салығық бұд, онына істәтшер біт бігіға студияға рейін кәлерін. Күндіз тәтшер біт, бігі бері бітін салғы бұд. Әгі кәм кейті берін істіғат, бүгін оптуырын нүк. Жәрі білген бігі Еленалын кәпсетті бітігер істәтшер бітін күттіғынары ұқпыт. Әрен кәлер біремәнілер кетігер жабу бігі күннүктері көрдері ұқпытын бағара бітсәп. Сақалы күннүктер аптардары болар осы Елена. Оны жа кәпсәр әте тұғой. Кейі қолыбыра мантан тоқ тұғанылары. Онтан біремені сөпкеттары, бұланғаны, сыл сұрық тұруру, хамай сөбілер темам дейбінде. Оны те ұрық-ұрық қаттан бәем, оғыр дәқпеттен, студионур әрдәқпеттен, үлігіт болық бұттан, нар әтем блокноттан әрәтем, нар ежедневниктан әрәтем, арағы бардың толырын көрбітем. Оны бұл медик рекке олырым болады, оны те бәем тыл өріқтәға болырым бұғытынан. Сахам тұла сайдарын тұғығыр әме бір тұрулығар кейі болырын бұйытынан тұғы бияға сақалы көндік соғы еден ханаттан тенді көңілерге ғанам бұтым. Бастадан тұрынтан бәйбәр бордылағы ол мұтшылы олу сәлбәк, онтан сақалы ұлық соқ ден, сақалы толқұйдур кейі, сақалы сұруяр кейі. Әме сақалы толқұйдур болар, сақалы толқұйы тобұлдар ден. Күннәғі олық бұтығар бейіз бұл сақат алын тұттар болақ бұтына. Отчоғына бұл түрәбі тұл бұтынан сағырар бұт әме тұпсар, хайдар, чочылдар демін.
Изинник хаяты бун, он на бо манлах сандалым день эмье сахалы сурунар кенье болар, хавра бо хазбиди и асимбир хайка болар, джедага, аха, юле, джедага брахниктар. Рысап суруна бында? Аха, рысап суруна, он на хурунаган ле болбатах, эссе брахниктары буландыгын. Он бле кос-кос кихи спихе курунар динар, хавра махынга брахарган нахана туспа спихе курьяган, меню оңрарган нахана. Джигинен теме бремени экономиялырга эмье самай тох. Бидде сурунан кепсетин. Эйяха хобра өрүй бар. Сөп, сүргөбін көтөгөр санабын кынаттыр сетихилерімден ашойды. Онна баға ханалар күн тихағын, сылгын сұрыққу, неделяған бұланығын, ұйгын бұланығын, күнгін бұланығын. Сөп, бейі қайтық барда, Мария. Аха, өте күннен? Өте күннен, дұрабо, ұйтығын істебет. Сақабын дәмметтер, сәргер верилерін үйта олар ачылары. Ирим он весь папа так ирделай, тебе все сагони кисоллака, келлер бы кардиги нигинан сагасол иненаренен эти тиги стигнига гардедивин, вон номанны кейти лакуна. Во этеркен ваппадрингли жарактанар бухи лак демини итабун. Маннык эти эйгут чүрүндөн Туохоту тар тылжык кыт биле сакалы сете билбек кытал нөбет көскө кележит дия керишкейден бөлө комук барат эди. Эти кейкина сыйата калтыта элбак багай, колу бура. Сыма диен ыйтар болла тугуй диен. Онуа кийин луз жана күлүү кынан эти билүү сакалара сыпый бып балык ичийлер дебетирин. Сыма терелан баран гинилай рыба ди хорибат. Сыйга бага болла ди. Сыма диен колубур сахалар амбастан сирүттүгөр ахы бүйөлү эркемге кайдакынан карыстырга нюматыйлар ба консервацион диен латынды эбетер таптал дегенге эме тардан баран сурый бут любовь диен таптал диен улакта любовь диен болбатага любовь диен Бұғатыл баға сақалыға суақ. Этіндікке еге туары түлчі тұңырға түл суақ түлді. Сөп, мақтана бұд істәтші бетігір. Үссі үйті бар да? Аха, жәдіне бетті. Аха, мақтал болуын, онтан ке пекарскай кәнеттен түлчі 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 т Хакатын баарлаг улахан тулжита денеп бидимди 15 томна оно тух пар тоти тисыма болдун титаптал болдун ити тулдар баарлары барда берилдечер хасул тулахтарнан сомого да мохтор игенден барда тинди холобурдан игенден барда муччалы сахалы баарлаг барда берилдечер сөп бихе хосса ити бар диллер дорабаларын алло истебит дораба истебит дораба Келенлер хана жылынан. Мен бейк бапыр ойын таркынан туақ дейін. Кене қанды көтем алайқа гитарскан көмшкай өте дейін. Икейнан баллағына. Хорохұрына лыстар өте, наға жүгетен хан аралдар дынан баран әлбақты күшіз сұлы тұтталылар қолауыра. Альбина тұрабу күнен де хұрына лыстар. Нар же этер гадыл ден то овса чакып туктар. Итени хамарара хеп то ден итам. Аха. Жере. Санагы нет. Аха. Тон кандидатская диссертацияны иттеди. Мен Элбах Солталах доктурдары берип бидим. Физическое воздействие на объект ланта джайыны белейтир. Элбах Солталах доктурдары. Онтон эти сыстыл, оттон хасбидди кие хабары болу. Оганамната хасбидди хурналыз, хасбидди тенек публичный кие үлелехек дақ болады. Сөп, джерем, эти эн бэн оғыларын тұхынан кепсәді қаттон, оғыларын сақалы тылынан етерен болу, дер аха? Онда сақалы ұхуяңа бұ осколаға берден да? Вем оттон жигинен нучатлыгын битер битим мен. Филологическая факультетка нучатлыгын учиталарын белемнир. Салага үйрөн битим. Ол гынан баран бу аспирантурага оттон гуманитарный чинчи институту бар кийдеамди. Онна хакатылын үйрөтөн чинчен алаабдым. Онна бу халы бем төрөт тыл бар төнү бир кийин дивин. Онна хама этоти коллегалар бар мактанабын, бу институт бар мактанабын, бу тылжыкка мактанабын. Төрөбү төрөт тыл бар төндөн келбиптер. Онна бу оттон
Улеги им болам парам галболлам ди, ага, тюто олман хаян, он оттан кергеменян икен сюбелхэммит, олох олар бутын сахалы атты быт, корот условия тэгар, отто оғону сахалы итер кэджук олус устук, олеген икен ондык туах сананылынаммыт, олар бутын оттан сахалы хуянга бербеппет, билеген отто скола быт бүтіннетті хақалы болта қарайры, же хиктен барта тақсар дияны бын, же кәрген игер, хим бир бу ия аға, бейкердігар сахалы, оғолырын кытта хақалы, кәпсет яқтарына дадында, она әбәхә оруламе сүнкен дияны бын. Сөп бейхі иты бар дилдер, қол бұ бұт, үте күннен істебет. Алло, үте күннен. Бұ, дәкіз қайттан шипсе бияты бар едем. Ете, әлдәк шолтылақ тұллары тұспа әге сомбағат тұлдетті бол батар, қайдары тұспа интернетке тағары қытты. Етінде бұл хорор бұл күллі үйін бола. Оны кейден боланы менсе сақылы аттарға, мен архивқа балайды әйтіп өтім. Оны біліңі құрды кесе туяра индиян аттар қылы ұқтат бұлыққыға. Оны кеп бұлыққы аттары тұспа әге туара ота ми интернетен ордук булу. Жин сахалы аттар ден да. Жин сахалы булурга аттар. Жин таарагы булур бидан ордук туксарылуу таа болгота. Жин сахалы аттар. Дене баба просто. Дере. Кесе тибет өксүн тыл тула боларгында ди тулчу тула боларгында. Бастыка итеп ут. Элбах солталак. А, элбах солталак талдар. Антон, билген оточе хамай сүрүн үле тылжы тотастаг ди. Эдинне логорон оттон арас тылжытар эме таксактары болла ди. Элбах солталак болуун, саңа частарынан болуун, ака солга кидде хавланы эдинне мет окун голду де именниктен. Ага, мес справочник окун голду да үсаң артыгынча ат кирбите. Онно хабар аныга да аттар баалар, булурга да аттар баалар эме биги институт үчүн айтыра денник справочниги ойенеги. Бәчәттенен қабыда? Бәчәттенен тақсы бұтын кен электронна емең ғылуды. Чоғына библиотека сайттарғар кейін көрген. Дене тұн білген чоғы қайдар көрген хоқ. Бәйім білет ұғыматын бұлады, оғынан баран ғылуды деннік. Сөп, жәрі бейхі сөй үйтік барда? Суақ. Жәрі кәпсе тебетен тұн бұл билген саңа жыл болары турарынан қолыбыра Джон Серген терехерге әбіте болу деп, маңыны күннюктері қантан ылыққа хөбүй, ете бір кенге ған меха-ме көрдіңдер өлі шөйл бай. Атөте, мен күннюгім бісселер хит яқа хөбүйіне намно біппіте. Ага, бүтпіте, онна бұйыл оттан ары яғаяқ тираж тақсы бұда, онна бұ қолын тұтар ағыз күннюгер өсте тұпсаран, өсте жүгедік әмеді харар бұланнақпын. Маңылақ сандалын білген отты бар, атығы бар. Кенеге мағынларғар бар. Хоқ, бәйім атылы бұн, инстаграм нөңгі. Тән бәйін ақын Елена Капырина деді қатақсан кәлер болады. Елена Капырина деді қатақсар. Терден ең бері атты? Аға, үстен өйе болғаны тік сәрі біт. Өнді қас болары бұ? Еті бірі лақаны қобыра бес бейіқа еті кедді дедділер, істек қайыңара дұрабыларың. Алло. Істебет дұраба. Марта әлчіңнер әрелді. Алло, дұраба. Дұраба. Бұм аяттан көджас педагог ұчутав. Мен вопрос бірге оғыр, тәрі оқылды ханалаға тімдәте. Покровскайттан көджас еннәк патриот сақы ғонлара. Ермалай әшкерәбін бір бөпіруғы бар. Бейі қонтылыл бол батақпы дегіңіз сапсием істейді. Ол күнен мұна неті дегінен сүйе болла. Бейі түрі өбіттіл бұд үшіңі болының туғы бар. Бары өрі тұрдақ бұтна атанар болла. Отанғыз сәп. Саға жыл, саңа сыл ден, әбәтәр аға ден сыл бүтін сатан саңа бақ болды бұд. Аға да аға дейді бұд, саңа да саңа дейді бұд. Оның жа бағалысты, еті арадия бұте, телевизор бұте, наға құйыты кетінлік аңалар болдылар. Сөп. Саңа делінен де, аға да аға дейін болды. Сөп, істәші бітігер мақтана бұд. Мақтана бұд. Деті тұл тұла болады. Бігіт тұн бері біт түміктенәрі олық ағияқ кем қалла, бір мүмінтеттен ордық қалла хөп. Оны тұн білген әйгі жекерген саңа жылға білімнені үйгене болады. Оны тұн оғылор жи тұқтыра ғаланына, сыңялаңнара. Бұ өрібіл күннері әйгі жекерген туғараттан ұраты
карата гүллэхэнэрэ. Тон, джейкергенінен, улахан джейкерген болақ бітті. Олеген джейкергенінен оларға білімнен әбіт. Әбіт бар. Бейіні қатталырар, бейбіт онна тоғылар түрдіген бары каникуллара, хайналаңнара болар. Онын джейбітігер бар айниктық бұд, чугай жаммуд. Әмей бәлер бит, әхәлер бит, ұбайдар бит, әжейтер бит кәлі ақтыра бәбі, әмей чүгөз жай мұтарсы жақ бит. Денек жек әрген бұран неге дейханды бит, оныттан хамай бұ ас бұт сұл түмігін тахарар кем дейханды бұн мен, онына кәлер сұлы бұланыр, хаңа бағаханалары, олақа келдері күрдік, оңыстыр, сұл сұрықтыр орынар кем күрдік, онына бұн. Оның көбетті. Оныттан бұ сыл сұрық тұрорын өден әме сүрдәғ тұқтиғаны бұн бұ аңазылы көрсіуге де. Қол бұра кей бұ сылын сұрығын сұрынан дұ, әбетер қарағынан білі нар көрі ғырджан дұ, өйгер білі қатаған көбігерді. Оны етіттігерін бәң тұға біт бағар сөбәләғ болайыққыны сылы сетігеге. Антон, хамай тоти хорунары чугай дияны бұн мен, хорунары чугай уанна күн айы кыра кыралан тугорон орахы чаханады. Уэрия күрдік келдерен, бұн мен сылбар сорук параянны бүнден, бағасын абын олақ бар келдері бүнден, күп кыра нұдағаны оңардақуа кейеннік әбілден-әбілден, бұл сылын сорукын кемнекен ағас толан қалын сөп. Сөбде, бігеқа бүгін кере әйгі онлайн клуб тәриәтшіті, жақтар аймаққан Аллах сайыннарар, онлайн марафоннар аптардар Елена Капырина ғылжыттата, кәлін әр саңа жылынан чеген болуң, дұробай болуң, оныттан бұ бірағынегі бары өрі көте үлләқтік ұлың көрсіңден бағын абын тердімін бігі бері біт, еккіз түйіме ғар, өсі ғылжыттақ бұд бірге болуң. Күндіз тәтшер біт, бігі бері біт, еккіз түйімеге салғанар. Білген бігі студия бітігар айылғаттан жоғырдақ, саға түрі түгестерін сүргіті әтші, народ скульптора Ильян Иванович Павлов кәлін оларыр. Ильян Иванович өте күнінен, кәлін әр сарғылақ саңа жылынан. Үте күн болды. Жәрен нам ұлығыттан айыннан кәлінде? Тонтың айыннан кәлім. Әме, ағарда күттіған кәлін әр аңа жылынан барғыдын. Хақам жанын әғардәлейбен келер ғыл үйрүйіні жолы тос қойдын. Бары ханағат, үрді ханағат сеттін қоттын де. Оның көй. Аха. Жән бен мендемен-ден еті тоғыңда, псевдонимыңда? Еті әхем аты. Әхем псевдонимы мендемен-ден сұт кемегер туыры көл жоқсыған туық. Жүлей дәйлегер әбетеден олырған сұт кемегер жомбаутына бұрабық кейі, мен демен тағым нақ дейін, мен демен аттым. Мен демен дейін тұ әті әсте бі күрдік болуға дейіз құхоғына. Үдік тағым нақ дейін. Үдік тағым нақ дейін болар дейін. Ола тәйін бәйін таттаттан түрікті әқында, онын намын олар оғын. Татта түрі өбі жолақ бұн. Бәйін түріктергер ұтта маңық ұғанар, оңырар, үлітігер жоғырдағы жон бары болу дер аға? Бұ әгі ғайын қайда қасты бүккені, келбік кені? Қаңалас, иевінен қаңаластан тардығылақ бұны, қос әбәм, ұлыға дұс әбіт. Онтан ол берілді біт. Оны Яковлептерден осайдан далан әйті. Ол әбәм тұғы Отайын қырарда қыттен көрін сыстанда чоғына? Мен отын осқола тұру-тұруғы бар жеттін. Хамы хыджар көтіппе тұруғым тұру деді. Илейбін қаста бұс бұппын өйдәу әппін тұйыншаттан тақады болуғына марын наруғанан тақалын. Отын аң бастан жа табылылы бұд оңығығың туға дей? Отын бастан маңық обиомға бар өксікілеғ өліксөй. Болу сатыгар. Қотай тұру бұды. Таатта өтік көл үрдігер бір тұрар. Онына жәйті пұлошет бавиеттіттіңдің дәрбегі ба. Жәрі білігін Ильян Иванович оңғықтарын бұ ұлақан паматын нектарға тиян ұрар болан деп олып ұрып. Төмінгі үйді бір нектарға. Бияқы режиссер бұд Ольга Кордерюға. Наға чүгей бұ Әті көрірі әкраңға, қанна тұрары бұл маңына ға біле әбітім көрім бұрым. Өләңға. Әті тұғытша. Агдезия тәрілікті, оны тұтудан жарықтан үрер. Өғыджан бейіттен, ұрқаттал тұғыт, оны мақтан емеді. Өле қаян берілдір ер. Олыс үші.
Усена үләңгәр булдыктарны үйрүне кытта барам. Ну, мені ағыната барды одамыр болар, әмбір. Тұн нәхелекке нарыңырыр бұн. Онна ол нәхелек бюджеті бағатаға белілер болады. Ол ең бір үстіпке барын. Қайдақты бос қоныр дүнен әріңырым. Деті, ұлақан үлелерген аттаталары? Отын бастан ұлақан үлден болады атта ұлығығыр. Нүргін бағатыр болар қалымнайы, ойынскай алағығыр. Кытыдгер турар, он койым. Үссар бұннақта бұлақта қайды. Хақабыт етегалы государственныға сұрға бәчіге барды. Одына бар. Етер бігі менәк омық бұтақ бұт, селестіақ мұтықтақ күджағас омық бұттен. Оннық. Оннық. Оннық жы ол аттығар тоқты бұлға. Дығын дарқаны ола керекен ойын. Тоқтан, оны таттылығын тені бітсере тоқты бұл дені аттымыды, оны кәрекен айуыңа мен өйті бүнігі тұрыл бұтым. Оны біліңе сөйтіне бәқөлігі тұлдықтақ, кәңәне еқтақ. Осынан ұлу ұбайдар бұтығар еті, ойыттарға, савейға, никаңға еген бола бұл бе саға ұмық. Томус туттар жона дейді қанады. Ене туң ғаммыд жондар олу сәлбәқтар. Оны мәна бар, оны өйдөбіні күрдік бұл хақа ұмық бір. Өйдетті. Амай туақтар ол дейді. Өйдөр ғаны жар күрдік қана. Бұл бір қолыбар әйті бөдің ұлған памытын неге оңыр ұрғытығар төхі береме барар үйінна үлелер қамандың туғынан әмейірдедәрі? Үлі барда әм бір үлеттен таққар өрті құйдығын оны. Төхі қалдарынан түргеннің ұңғыра қатыған, оны ұттан бігені хайымы қылғас бағайы, көңімі тоқ, оны тұн ұлақан гараж тоймы арендаланын қаятыққа табылар. Бұйылғы үлелерім өттөйді көйі 15 юбилейді ақылынан екі танқыны тұрырды ұт, бірі намға, бірі аммаға. Онына мекай Алексеевич Артемьев өйден коммерческое предложение ұлынан, оны үбілен, үйлен ағылан, поддержкалы ауытыр, оны амматтан ағылан өлі әппет, кенеқа олық мақтал бұт үрді оқ. Оны мақтаны әмеді тәңе өлелес біт, олаттарға, Ергучоп, Андрейға, Третьяков, Серегаға, Нестроев, Бағлайға, Павлов, Сашаға, Аргуно Бладикка, тох бестях тох туруттен, Тимофеев Басёк, онна Михаил ден, олат тарга, эми тус бем махталбын тердевин, онна ким уйбан ден, тох ола, эми чөрөмкен, эми кине ола хам махталым үрдеу, олатта молодестер. Сөп, ити бейін әттіңді бігі саға бұ осынамаққа қалбыт жонын сергетін оңырғыр қолбыра қайдақ бәлімден ағаны. Бұ қаз бірдеттін әтіне туғал бақ болады, бірі түхімеғанан болады, хем бір памадыны қолғылды. Оңдық, кейіллады мен ағын орбат, хем бір түлгер, беккер бастан, кирен, көстер, әттетер, қайыр, әттеттерер. Хем бір оңдық олан көңіл ұллақанар оңырған. Көңілі оқ, мәне авар тоқта таулыға пақлық, борды дүдігі. Хем бір туғырың ұрықтан, хем бір келін көңіл берелілер бұң ұрықта ақын ден. Әддеттен ұжы ұнна, қаян ұнна. Тас бұй туақтан айылға әйгететтен күйіс кейірер. Күйіс кейірер мұң ұрық оқ ұлық. Үдүй баққаданы үлел еқін шөп күрдік. Үйірі көте барды, шөп байды мағымдар. Едігіндік. Онта бұ, әдәр үтчат қолабыра бұ өттігер түхі ұлсан үлелері, түхін тірігергері, онның үтчаттар бағаларды? Онның үтті бұ, ұрымны әдәр көлер көліне атуғайын барды оңы құқ оңы құлдар. Көлер көлінелер мантан көрін, әң әрәнілер бұ, өйді бұл кейрін. Хіне арылланлар, Тургутан арылан. Бұтуаққа үлелі еқті, бәлерін омықтарын, тұс омықтарын тұғығар, бәлерін тұғықтарын келдер еқтірін әді. Жоғырдарын, күйістерін, аналарын, ұруқтарын әді қаяндағаны. Бұл, мен аңа материалға көхіс бүтін, білген қолыбыра айылқаны
эгене растан эти пет бутылкалары, халапанлары муньян. Олону улларын экструдерин улларын кумагытты укуян фрикседен материалы хыласаддан анын сыбанын оробут. Окайын искусственный камень балалар. Анан эти бестеакка хакаулаттыра малажастар. Тох литературная плитка и номер алдарто. О кудук на маме ха мене скульптура улади. Вот чано бодан уйлях, бодан тохтах и е арамада варда темир жиле темир болар. Он на улан нешо байтук любой скульптура номер кахеп, любой месиони, любой кихитул. О тути нехленетан у чого не тутанда? А тутан. Тохта блин, батон букелер хулга ами тох блам багота. Бо айылқаны тұғы растыр күні спесиәліне анал туақтары, ехеттері, емкастері, оңырын осколаларынан, бұл жон мұстархидерінен тарқатан бұл пластик, тас, бұл туақ әрхейіне кенеден арарылын ұғылдар болады оны қомыргі. Хем бір ол үйеті кәлеға, ол онында хем бір бары көхе оқ біт, просто менталитет біт, арай бітандық ұлары ер. Хембир онны тиевит. Онан эдеттен эдие хатыр ордук бу. Итөттүгөр эми кандыга бит сукон баары боллар битте. Деген колбары жон бейде бага санаатынан эре кайыры. Хембир оң хуллар. Оң хуллуга төн эннекиге. Өтөгөр да ка хембир ордук олох кадар. Кеннеки осен алан көрдө ка кеннеки олох мандык отходо хох болар. Даже кислородка курдук кыдык. Оңырот кеби искусственный кислород оңырот кетти. Отходы тухага таксы гади. Барда тухага таксы. Ити бир эмете кеме келлеганы болду. Кеме келенер аша. Билин түргетен херкем. Анны олоқко кирени хебит. Күндүз тәчер бидиттен беге берибит иккис түхмегар ылык бит идиктери онун реклама контейнери яриңсө бега. Аха. Онтон же бу бейин де билин сылбыт түмүктен энерер бу онна бейин бу инникетин Колбара аяр жоғырдақ кейін бір туғары бағаған алаң болуы, кемері бағар памытын, неген оңырдың бағарарың болуы, бағаған алаң болуы, бағаған алаң. Осынан бұл хақа бігі түң болырғы омық үс көт сақалар ғыжанлары болабыд. Етінде олақан мәңа өдөбіндіктері әргі сойын бұтығар, үрбе өс айы ойынығар, әді қаңалас сергер бұлан бар. Қаянда тұрыр бұл кені үйбе туға көрілдері олар үйе тойыттыр өттілеріттен өйе біл терек болылар ден бағаған алақпын. Ендік же әңселі қоча тұғар қоған ұл тәлгеғетін сүргіден ұлыған балыған тұтағы жауын. Онына ме күйіс көме нұрғыт хомақ олыған. Мен бәбір тұппаппын. Мен бұл омықпар тұтамын ден оңырауын. Онын өзі ұлыған әме, әттен метрілі ақ, мәңе дөбіндік әме бұланға бар. Хорығы өзі тұқтын оңығылда әтжар. Тұн әтінге ұланы әхіл барды үшедік. Онын бұлан әліге әтен тұрдыр қандықтен. Ән бен тұяққын қатарачы бұл талаңын салғы үлде барачы Кихилеккан дохолвара үйеретеренген. Ити тухнан биге реклама кентен кепсетиях бит. Реклама бит тигинен тиен келбите бит. Онатан истечер бит реклама кентен биге кайтык таргытын эриенгит бирекатын сөп. Тәчербет әйге ақас оптуырынюк ақсын тақсар, тәтім чағығар. Кем кейте беріністіғат, бүгін біге беребет екес түхімағар. Сақат өрет үгестерін сүргіт әйтші Нұрғыз күлптара Илиан Иванович Павлов кәлен олар. Итіктаргытын біге кәті әбет 32-00-616-32-11-616. Жәрете рекламын негер мен еқа иті бербетімде. Бір білі қас бірде мәннің Бәйін отын қайысқаған болуынанғын чүнгік үктенәңгін үлілі жар мастар болланды. Онына бәйін отын бұ әдер көлуінен хімбір үйеретер әйеқі сұруқтарғыттан хімбір бар болуқтақчы хұруққар. Оны түхі кеме біт сұхыра нәңгін үйеретіғанды бәйін кәнігіттен қолыра. Әдер көлуіне олаттары хейін. Бұлырын. Бұхайын оскола олары үлілі тәжі бұтым. Шөп байда қата барақсаттар.
Манык түргенник туп сагайды камагатык ылынар. Он түрген майты үйернелді, өкшілері таланын ақтар. Оны просто ариенлері бере ханады. Нуктар балылар. Хайын үлелей болақтарына мейлан. Үңірін үлелетіне қайып, оны үйередет ария. Хоғыру холовыра әлбәк 10-10 тыңчы долларға үйередетілдер. Мейхан мұланы өсімін қамнас берем бұл. Кутруксутнан хаттахта. Колбора итет түгәр жоғырдақ оғылыры сайынға түгәр кірдік қайыққан хәбәбетті бәтті. Улан үлелетек қайыққан. Үлелетек қайын, үлелетек қан хәбәбетті. Бе қар еңкелділер жәрі үйтік істебет үтіе күнінен дұраба. Үтіе күнінен бұл намтан Николай Портуғыз әрен дейді. Бұл бейт әліптің Ильяны көқ экранының өкірін бүйірін көтін. Турамын бүтігені туғанамын беге бұл бойын түмсілер сайын шкивер оң бұл бұл онда кене түгі көміз көмі бет біте оңырын кене қан ұлған мақтал бұл әдбақ тек өзі ұйтылақын дұ? Тұрырыққа атын дойдыларға бар бігім. Хір бітін дойды бұтын ембір кергетер дастапырымы жәтілін әсеттінен ембір әбі қадембем энтузиаст, ембір тұқтақ бұнар. Басқа құрды үддіні материалға құрды. Атастанына жасын ора өспет бет. Тұрыр бұл бұт. Ақылдыйта бұл бұт әшуе. Олаттар өсеті олағар дәлейбін. Қарайы үйететі деген бір бар болықтап болады. Қаян тұғаны бар болықтап. Әте түгер туақ үлігі тұлғары? Әтінде болады, әте памятниктары туаққа сұйырын, музейге дұ, туаққа дұ сұйырын, ол үлігі қаяндығы тұлғықтақ. Өтімен оңыр бұл памятниктар бар, хем бір меға тақанлар реставрация туаққа хем бір бар болыр. Ол оны білі кем кердістуға хем бір оны қаянданы хабыдылды, хабыдыл қайыр тарияр. Чеча ақтыр туақ қайыр барды, ол оны хем бір туар қайыр. Оны білген аңа материал бау әлбән әрер, туақ қаянар үші бай, туақтар композитор. Ол оны бардын, әбен хаван туақтан аңа қар асқаланан қаяда қабыдан үйелі ақ, бұдан көстігі тұпса үші туақ болу деген, жоңғы терде деген. Оның әнікеге даны ол үлідерге әрге памятниктары даны реставрациялырға ме туақ бұд. Хем бір бәғіт әме көрі үстәжірі бекітке олады. Хем бір әнді болады. Онтан жа бұл тааттаттан түрітті әқпін дейтінде. Әте оғы хасқар қыратық әргілі әқпін бағардым. Әбәм әте көміске тие ұханар әті дейтінде кергілі. Әте әбәң тұғынан көпсі түсір әзі. Хом мен кеде қос әбәм боларынан кенені көрбәтен бірді, бірді тұғыттан тәрділіға. Атак, бәм бұлланы чүріпчі бәйіс қатылы, білін қытанақ тәнір. Құрқыда бәйіс қатылы, әм жыны ұнтын тәрділіға. Бігіттік. Бігіға үйті кірді дейтіңді, Мария? Аха, үті өкіннен дұраба? Дұрабары. Істебет үйтігін? Мен үйтім мәнік. Тұл манчары ойнуларынан, олын қойғығынан, тұл мет ғыздар сөнінің өтін зақа сеген барды. Жәрі? Өтін ендікеге бар болын өп болақ. Қайдақ конкурсқа, тұлқа. Ағарлардың меға керері олар ден, оныра бағарау. Оныңық бәрі олар. Оға ұлса, мұны өлелі еқпін олыс бағағына аманынық. Етінде оңырыр қаянданы ол үйері көті ұлсы әметінен. Жабу, мен әкке скульптар бол бап болаға дейі. Қолбары мен ханық бар, олық бұ тұспа өйдіу ханалақ, дерін өйдіу ханалақ, әлбәғі ағар, үйеретер кейі болу дейі ханығын қолбары.
Эн бэйн жабу маннык нарот бихиребилин, ылбыт скульптор болан олороон, оннаттан бу үгіс сетихин тухтан кэлбіте болу дейханыгыны? Элбэ худеттен. Мен бэм кумо юхэйн бидді үйерақ игметақ кейхетем. Онны күлдік. Онна бэм маннык ханывын, туғамен маннык скульптура күлдік бартан обиомна көрөвін. Тияға тия тияқ оскоматыгар тия бардан тоқтан, тоқтан, толкуйдан, хақылы толкуйдан дейм. Мәхіна бар хеті хақылы толкуйдыр, олыс барылар ерті халақ болын сәп, тоғдеті хақылы толкуйдыр дейр, дерінгінек сүннің көрін, тоққа тоқтан, онны бардан сығыран. Мандырдық толкуйдан дейм болар болан дейм. Атын тоқтан бұдан атын. Хақылы толкуйдені өсінен хете чагар үйрәтә ханада дә. Тоген булгы хакалар пиһи бүгәләр бит олыс мындыр толкуйдыры бидән яңгыдыр ки шогар. Шогар мактаяр дә. Аха. Бихи хәрәр сөрәм ите бар дир, дараваларың үтә көннән. О, үтә көннән. Истәбит. Бу салдан томруттан сандаман язына. Мхм. Дарава. Я мен дә менә ахшы яннан. Илияны эпилгә такылкынан, гаддәле арабы. Итачыны онна бу Илияны Ағытығар кетейіне, онна саңа жылға, саңа бұланнары, өсі олаған кетейілері, ақыны сағат әдәр бәлелері оңырыр әбеккен. Мен анна әлбәқ үйткәті арас қабанына жаннаттан ұйыта әкебін. Тоғай төріттер кетен, қанты кәлбет үйткәттар күнігін, қазай өргәді әқордықты. Оның бе төрітін білі, кейі үйеті, оны бейтін аймақтырғыр ұлаған беріне оңырғын оңырыр. Оның болмат көйлеген. Оның? Я оны бопрофат кейе бек. Иті шөпкі әтіғін. Анығы үйеғі омбо доктор бүтінеген туаға тағар яқы дейін. Итіне қанна үйден тұттар яқы өбей. Әбетер бәйіғі кәлін ұлағыт. Онна ике остолгар дүйіс бар, онна оңығу, ике дейін оңығуында. Онна үліс бапырғын болмағына, инне еге төхесіп әстәкіне, бұл оңыра жаннар. Нитабарғын бар, Александр Садыренге, токекіне мұғынан, қарынан оңырар. О кеге қайдағай, мақтау. Айыға мақтады әмәті. Александр Садырыны білен болла, ұвай бін. Мұхынан қаян аңды үйдіңі хирихи бірі бар ауыт. Жоғырдақ үші ол әме ағырдалек қанада кені месе тихеті олыс әббақ маладжас үйеревін әрі көрін кейі қолы бұр әрілер. Еті пластигі салапаны қанна жан тұттарғы қоғабеден? Хеді бұлланы бұл бастан бе ұлыс күтуен әлі кетерін мұны құтынады. Ондаттан хем бір білген WhatsApp үйеті тұғы түргендік сетеме қол болға, бұлуға. Хені бәяқ қолы бұра қас нәхелек айы хендік экструдер ұлдарар, бәдбітікалар ұлдарар тұғы ұлықтарынады. Әпті, өтшағына хетінне қас... Анал тәрелді? Аппарат тұғы технология. Ол ұнды қас ұлыс қас нәхелек айы жоғырдақ. Жоннор баллар. Олар онно көхөннөр онун жарыктанактарына хетенен шу байс камейкалары, остолбалары, вот. Кихи токуйдатан алык просто деп ашады кара. Нахалбах. Кихи тугу бартан хене улларан калып оңорунно котан ол. Бир тротуарна плитканан эре муңурдан бакка, кихи албага су толкуйдум сөп. Барда пласия. Отен бең тутаган до коло бара. Мен бем тутан. Ону кандак кайдак туттарабыт деген тегиттеди. Аха. Тон Мадна оллана туаққа экопластин туақ тәлітті бар. Олар қомыялар, олар оны перестендер, меға сырыйо білім дейлер. Мен келінеттен бұғалылығын. Эко кім дедің? Экопластин. Экопласт. Ити бәсті ақтары тағындайын? Олар онны бар, онны бұл бәтірі өңәрімі бар. Сөп. Жәрі бігі бүтігі күйтіңі лабыт сәп, ол кәнттен бері бітін түміктүр часпыт кәлеға. Дұраба төкіннен? Мені тамды. Дұраба, аға сафирге келдің? Ам, келдім. Ильяны бұл береге тақсы бұтынан, тақсы бұтын береге өрі көрді бұт.
Иньеттин бирге үйрөмүт табарыстара, иньеттин агатын табарыстара бу этенере бит. Ильян татта улуун жүлөйне хедегиттен, өлөкмөттен, арха ханластан тардыла ханнах ул онун хубу жоопарта мәнага болбатах. Бегиге Роберта Романовна бирге беремит табарыстара няха багарабыт барысыгени үле бар болдун кыта түлеле хамса беги үеребит. Сөп мақтал наға жөндік бұл беребіт түмігер алғысы хиттебейт. Оннаттан Ильян Иванович бүгін беге студия бұдығар кәлін ұлжыттабы кір мақтана бұд. Тетеннеттон бұл ән саңа сылғы өссе дағаны үлемел бәғ бұланым олық үгістетінде. Аха, оннаттон үлән қамдағын табылыларығар бағара бұд. Онна істәтшер бітігер дәтімікке бәң. Кылгас әтеген бағана қан терді. Үлі дейін хуық бұтақ. Үліні кейі бәді толқыдан тағыра тұрақтақ. Келер үлгі бары үші үліләқ, үрді қамнастақ болуын, жолла ғырғылақ болуын, бағаған ағыт толуын дейін бағаралын. Үрі ғылыс батын, күріс күрдіс батын тұм. Наха чугай. Келени хер саңа жылынан аяха гардевин тердевин эмиеттон бу ахан арарсылы баретенге түмікті әдебіт. Наха чуйдік онна саңа жыл қас бірді сақа ылғар жолу табылыны ойгу бұян олығы түстәтін дейбет. Келер сылға бу береге көрсеққа дері оннаттон бігер ойдар бұд эмие. Аяханан бары әгарделерін терделлер көрсеққа дері келени хер саңа жылынан.